Ber apwoyi matek ladit Rwot. Tye lok acel ni lok kom golo bur lyel. Ngo ma cik Acholi romo ye it ngat omoro under what circumstance ni ogol lyel? Ki dong ka itimo nining aye nongo tere ni ituro cik Acholi woko? Kakare. An apwoyo matek tutwal. Apwoyo bene jo ma pol kare gilubo wan ma lukke ki lok mukene ma wakelo i wi yamo. Atamo i Acholi kany dano pe romo ngiyo ki to. To obedo gin acel ma Acholi gutemme ki tekgi ni ka onongo kome nen ci onongo kicito ilweny alwenya kwede. Oweko Acholi guketo wer mapol tutwal. Acholi guketo i kine mukene bene nongo ni ka dong to onuri i cere mo-ni dano gidak oko pien nongo pe gimito to. Wek kwo kubed tye, Acholi timo cik Acholi mapol. Tum bedo tye, kwer bedo tye, jami mukene mapol timme. me gengo to. Weko koni ka dong to otimme, mapat ki lworo to, jami mukene bene tye ka dong to otimme ko, Acholi dok bedo ki lageng dong i kom lyel. Acholi ka gukano lyel, wi lyel kigwoko i yo mapapat. Wi lyel ka inen gwoki ocito otuk woko ma peya ecito ka wacone ka wi lyel otuk. Tye jami mukene ma timme ma kiromo kunyo bur ka kikano kom dano, ngom ma kitiyo kwede me umo ki lato-ni cito rem woko. Nongo Acholi waco ni tye ki tyen lok. Ka ineno timme ka mano, ngom ma orem woko ki wi lyel pe dong kicito itongo ki ka mo ci dong kibino imedo i wiye. Wang ma dok dyel oto, ka dok kibino deno ngom, kiwaco ni deno ngom, kicito ikunyo dok ka ka mukene kiwaro wi ngom woko paka wa kio wa i kom ngom makwar. Yaka kicito ikwanyo ngom makwar ki kunnu ki piny, yaka kibino itiyo kwede me pongo wi ngom man ma orimo wi lyel-li. Pe kitiyo ki ngom ata, wi lyel eni ma pe bene macon. Man ma nongo kikano dano tin, ento i kare me umone aye nongo ni ngo, ngom dok orem woko. Ci mano gin ma Acholi timo eno ka inen ngom orem woko, Acholi gitiyo ki cik Acholi ma giwaco ni deno ngom ma dyel bene to iye, ngom can pe icito itongo ata. Jami mukene en aye ka inen gwoki wi lyel otuk, wi lyel kiromo kiromo toro mere maber ento o i kare mo wi lyel tuk dok oko piny ma ca okene wa pii bene dong pong iye nongo Acholi neno ni pe ber pe rwatte nongo tye ka nyuto lanyut ni to mukene dok myero gutimme paco kenyo ma nyutti bur nongo dok ongamo doge me kuro dano mukene dok i paco kenyo ma nongo Acholi neno ni pe rwatte oweko ka wi lyel otuk bene Acholi tye ki cik Acholi ma inongo ni dyel wange dok oto kenyo doki kicito i deno ngom bene yaka kicako torone dok kore ki kore. Mano cik acholi mukene eno ma acholi gicung iye ka inen wi lyel otuk. Jami mukene bene tye ma inongo ni ka gwoki biye opoto, biye romo poto i wi lyel. Man eni amito awac ki jo ma ginenowa ni biye ka opoto i wi lyel pe tye bal. Pien tye to mukene bene tye ma coli kano dano i bad biye. Ci ka dong biye opoto i wi lyel, pe tyen lokke ni kiya biyeko pien neno dong tye bal. Dano mapol jujwi ki gono acil. Ento jo ma gilubo mito awac ni, biye ka opoto i wi lyel pe tye bal mo keken i Acholi kany. Oweko pol kare wan wacci dano ni, lato romo bedo ki lanyut ni an amiti i wiya ka eni anyut lanyut mo calo biye. Inongo ni. Tye yen mukene nyo labolle yat oduggu ingeyo ka kiyiko dano yen ma kicomo i teng bur-ni kitiyo ki oduggu, oduggu romo moko twio moko jo mukene bene neno calo bal ma gibedo ki lworo ento eno nongo pe tye bal nongo dong lato waco ni yat ma dong kitiyo kwede i wi lyelle-ni dong obedo i wiya kany me bedo macalo lanyut. Kit yat mo keken ma otwi i wi lyel pe tye bal, pe mito ni kimuk yat-to. En onongo lato dong owaco ni, Wiya kany ba, an dong lanyutta ene. Weko dong kiwaco ni, Ineno wi yat ene ma tye-ni, eno aye wi lyel pa ngadi eno. Oweko kede rwodi ka Rwot oto, wi lyelle kicomo kitubo iye. Bibedo macalo lanyut. Ci jo ma ginenowa kwa biye, kwa yat otwi nyo yat omoko, onyo yo ogolo, onyo ayita ogolo, eno pe tye bal. Ikwanyo ka ayita ogolo ma dong okelo kit bur mo ma dong pe pore, ma weko dong nen malik, ci eno bene dok kitiyo ki kare me ngo? Me yubone. Yubone in pe icur kudiko ci ikwanyo dong kweri ci ikome wang adyel oto iye. Mano kit ma pol kare bedo kwede eno. Dong gin acel ma pol kare an awaco dok anwoyo anwoya ene ni, dongo lobo romo bedo tye i taun ci kikobo lyel. Eno bene an awaco ni bur lyel ma odonge pe kiyiko yago onyo ka kikunyo bur ci gwok ki gum marac kicobo i gweng onyo gwoki pii kitucoko pii otucoko woko i bur lyel eno nongo pe ki bur nongo pe kiculo ki yago kinongo dyel lacen en aye wene kicelo kenyo kilamo dog ci dong kiumo labolle ka jo mukene mukwanyo dano ki i dye taun gudwoko i caro bur lyel mudong i dye taun pe dok kitimo kit gin mo iye me yiko yago piny yago acholi gitiyo kwede Ka ci inen dano mo onongo kikunyo bure ki tyen lok-ki, odong oto oko. Bal cwinye gwok orwenyo ci ocero. Onyo kikelo lok ni dano mon oto ci kare pi en onyo pe oto ci kikunyo bur. Mano en aye acwiliwa ni kitiyo ki yago pien gin oweko kicako tic ki yago, yago okonyo dano lacang maca jo ma lobo canoli wan oloko iye. Ee, ci dong pe adonyo iye matut ci pe mito pe mito kinyub cik acwili. Ludito mukene giwaco gin ma tamo, ci dong bedo labol bot litino. Nongo kirwenyo litino dong matwal. Dong jami mukene ma bedo calo bal i kom lyel ma dong kiyiko en aye ka ce inen ngatto mo pi cwer cwinye mo gwoki, gwok wonne gwok oto kiyiko kenyo nyo minne nyo ominne mo nyo laminne mo ma gwok en onongo geno, ci cwer cwiny mo dong omako ci en cito dong Bedo i wi lyel kok dong ki nying dano can-ni nyo ka gwok wonne, won ada tye adeno can i lobo mada. Jo okene romo buto i wi lyel, onyo romo bedo i wi lyel, onyo cito gungo i kom lyel ci loko kit lokke mo. Eno tye bal i Acholi. Nongo in itye ka kelo tipo pa jo muto i kwoni. Ma in onongo wek in ibed ki yoto kom, burone pe gudo kom ngatto mo, pe gudo kom lutinni, ento kemme kedi in ma itimo-ni, in labal-leni. Oweko i kit me acholi ka in itimo ka mano, omyero in itum. Jami mukene bene tye, ka ci inen dano ma otongo ki tyen lokke mo, gwok ocito otongo wi lyel, onyo gwok ocito okunyo wi lyel ki tyen lokke mo, mano bene kit me acholi nongo in itimo bal. Ma bal eni ni i kit me acholi in ibitumone, in ibikwanyo dyel, dyel eni bedo nyok, rangine peke, tekke pe dyel jok. Nongo awaco ni pe myero gubed dyel ma lalem onyo dyel ma nongo lege lege eni tye ingute. Mano Acholi gitiyo ki nyok ma nongo kinywalo kene, range mo keken tiyo kwede. Nongo pe tye rudi. Ee, nongo pe tye rudi bene. Ngat ma otimo bal-li en cito mako dyel ka dong lamo doge ka dong cobo gin ma atimo ni aye ni atimo bal. Pi man an atye ka kwonge nyo atye ka kuno bal. Acholi yang tiyo ki dyel me lwoko bal. Nino matin an dong ango atye ka timo kit ma Acholi gitimo kwede. Ci en cobo dyel-li kibulo abula kenyo, kibulo lapuny ma pe ki ni kiyango pyene pat kit ma kitiyo kwede i buca-ni. Man-ni mere ki pyene weng kibolo dyel i mac, ludito gimudo, wene dong ludito gikwanyo. Wer man ma yom-mi kicelo en i wi lyel kany ma nongo labal otimo bal iye-ni. Pien i ada kit me Acholi, nongo in dok ikelo acena mukene. Nongo ikelo acena mukene paco. Acena me lyel ma kikunyo bure, adwogine peke i kom lwak onyo i piny pa lwak. Adwogine bedo i dyekal kenyo. Ka gwok. Jami calo ni gengo kot gini peke iye. Peke iye, peke iye. Pe gengo kot. Pe gengo kot. Pe gengo kot. Pe gengo kot. Pien bal me timo bal i kom lyel ka mano kemme ki lupaco. Lyel bibedo acena i dyekal kenyo. Ineno wa? Mano pe gin ma kemo kom lwak. Mukwanyo ka gwoke dano ocito otimo kicere i kom lyel pa ladit mo ma onongo tumo piny pa lwak onyo kede Rwot. Ci ginne gudo wa lwak ducu. Ee, gudo dano weng. Eno dano pa lwak. Ineno wa. Ki dong gin acel ma myero apeny pe aniang atir, en ma lubbe ki lok kom golo lyel-li. Ci jo mukene eni myero abed awaco atir, vidio mo abiro keto i channel kany gin ma otimme ki keny i Agago District ma golo lyel obedo tye, vidio ni bene nen atir ni otimme. Now, acoyo title-le ni Ni obedo tim jok. Ci dano mukene nen calo lok eno ni gudo komgi. Pe angeyo ka gin mito cok ki joro nyo gwok kit ma gin tamo kwede ni jo mo mere manok acel aryo mo. Ci myero ki clarifying ka ci lok me jok ki eni ni how does it Kakare, aniang. Wek awac ni i Acholi Ka dano oto, ci gwoki in icito i paco kenyo igoyo kare. Acholi waco ni itye ka kwoyo to. Acholi lwongo jok i komi. Kadi ka dano ma in dong imon kwede calo ngo ci oto, ci in iwaco ni oto ber. Acholi cwinygi pe bedo mayom, giwaco ni in lajok. Pien dano pe kimwodo. Ka gwok dano ma dong kiyiko cubuto pi tyen lok mo me wi lobo-ni, in dok icito ka timo bal, gwoke ati ki leb ni ka onongo gin ma okate i wi yamo-ni kicito ka golo lyel ada, nongo eno bene Acholi keto nying ni lajok. Pien i ada gin ma ne an awaco en Acholi pe gungiyo dok Acholi pe bingiyo ki to. Weko kede dano ma onongo ca okenne pe konyo dano ci oto, dano paro pien kimito ni kobed tye. Kede ladit ma dong tye mwaka pyerabongwen, mwaka miya ka oto, cwiny dano ton. Ineno? Ci oweko ka onongo kilweny alwenya ki to, onongo Acholi pe ye to ngolo ganggi. Pi man, ka dong gwok dano ma nongo dong kikano oko, in dok icito ki tyen lokki mo, icito ka yelo lyel, nongo in lajok. Mano kit ma Acholi waco kwede eno. Ci oweko i ada kit ma iwaco kwede, kita bene an akato kwede, lyel obedo gin ma Acholi pe ongiyo kwede, oweko Acholi guketo kigeng mapol kit ma naka ne iwinyo awaco kwede. Dok bene kadi ka dano ma ki tyen lok mo cwer cwiny omake ma Owaco ni, An dong kede ka ato pe kikela gang, kede ka an ato pe adwogo gang matwal-li. Enonu bene ka dano-nu ki gum marac kwone orwenyo, wang ma obino ganggi. Ento Acholi yubo kac kit ma nen calo wiya po awaco kwede, kiyubo kac, lyel dong donyo ki i kac. Kare mukato angec awaco ni kiyubo kitongo arude aryo, odoko ci kitongo arude olweto kiriyo ki i wiye. Lyel to ki i lak kac kenyo, ka dong lyel dong donyo ki i kac kenyo, dong bino atir wa kwene wa i ot. Mano pa dano ma nongo okwongo paco. Mano kit ma bedo kwede eno. I kabedo mukene nongo ni mego. Oa ki tyen lokke mo mukwongo paco ni pe edugo bot cware matwal-li kadi ni ngo pe binyono ki tyene ni ma min onywale kede ni ka nga gini. Ento lutinne romo bedo ki cwiny ni mingi pe kiromo kano ka mapat, myero kikel gang i wigi. Eno bene ducu myero kiyub kac. Mano romi kwong. Ci mano en aye olo gin ma atamo ni myero aluki, aloki ma lukke ki lok me lyel eno. An apwoyo tutwal. Apwoyo matek. Ee.